Federasaun Nasionál Basketeból Timor-Leste garante atleta Selesaun Nasionál Basketeból sei hatudu prestasaun di'ak iha eventu internasionál Jogu CPLP 2025. Sekretáriu Jerál Federasaun Nasionál Basketeból Timor-Leste, Isildo Tilman hateten, maske atleta sira-nia preparasaun ho tempu ne'ebé badak liu, maibé garantia sira sei hatudu performa ne'ebé di'ak iha eventu ida-ne'e. No daudaun ne'e, atleta basketeból ne'ebé tama iha karantina hamutuk na'in 12, kompostu husi atleta feto iha na'in neen, no mane iha na'in neen. Ita-nia problema mak ne'e, ita-nia selesaun ba atleta sira-ne'e ne'e la másimu. La másimu tanba selesaun rasik terlambat. Tuir loos ne'e akontese tiha ona tinan ida ba kotuk, mínimu tinan ida ba kotuk, ita selesiona jogadór sira. Depois ita prepara ba iha ida-ne'e. Maibé ida-ne'e ne'e foin mak selesiona lalais, i depois ita haree katak basket ne'e iha be nivel be SMP, SMA ne'e kuaze ke la funsiona. Entaun difisil tebetebes ita hetan bibit ne'ebé ke di'ak. Maibé ami tenta nafatin, labarik oan sira, na sira rata-rata 16 anos ba kraik. Ne'ebé sira-ne'e mak ami tenta tau hamutuk sira durante fulan hira ne'e. I iha progresu signifikante balun ne'ebé ke na sira, mezmu ke atu em termos de kompetisaun, atu kompete ho ekipa sira boot sira-ne'e, sira-nia esperiénsia bele to'o. Maibé ita komesa hahú ekipa ida ke na sira. Ita labele rende ba situasaun, maibé kontinua nafatin katak ho prosesu sira hanesan ne'e, ita bele hetan ekipa nasionál ida ke, aban-bainrua ne'e bele hetan ekipa nasionál ida ke forte. Mais ou menus, husi Federasaun Basketeból ne'e atleta na'in hira mak tama iha fatin karantina karik? Agora, tuir regras ne'ebé ke FIBA estabelese ne'e katak iha mínimu ne'e, ne'e kan tenke ser iha atletas na'in haat ho cadangan na'in rua. Entaun, atletas na'in haat ne'e ne'e, tanba sá mak tenke iha cadangan na'in rua, tanba semana ida antes jogu atu hahú ne'e, ita bele troka jogadór rua. Maibé menus de semana ida, ita sei bele troka jogadór ida. Entaun, tanba ne'e mak ami agora mantein nafatin ho jogadór na'in neen iha TC. Jogadór na'in neen iha TC ne'e para atu haree katak to'o iha loron ida be semana ida antes de na sira ne'e, sira bele iha cedera ruma ka iha aleija ruma ka na sira, sira bele troka. Mas komu na sira ita hanesan prepara hotu de'it, ne'e tanba regras mós hatete fó biban katak ita bele prepara to'o atleta na'in neen. Mais ou menus feto hira mane hira mak? Feto neen, mane neen. Ya, sira-ne'e mak sira agora prepara ba jogu CPLP. Entaun, hamutuk atleta 12. 12. Ya. Oinsá ita-nia konfiansa ba iha atleta sira? Konfiansa ne'e só iha hatete ne'e. Tanba treinu ne'e, sá? TC ne'e badak, ne'ebé ita la espera buat-buat atu akontese. Mesmu assim, mas saida mak di'ak ba ita ne'e esperiénsia. Esperiénsia katak alin oan sira ne'e sei joga hasoru ekipa sira ne'ebé forte, oinsá mak sira bele. Mas sira depois ba federasaun rasik hanesan, loos federasaun ne'e tenke iha MJDAP, atu sá aproveita esperiénsia iha jogu CPLP ne'e, atu sai referénsia para oinsá mak preparasaun ba atleta sira iha eventu sira tuirmai ne'e, ita tenke konsidera hotu nia durasaun ne'e para oinsá mak ita prepara atleta sira ne'e, la'ós ba iha federasaun basket, maibé iha kuaze federasaun desportiva hotu-hotu, sira mós sente tempu preparasaun ne'e limitadu loos. Ne'ebé, ida-ne'e maka na sira, tanba ita atu halo atividade sira-ne'e mós presiza iha orsamentu, buat sira-ne'e hotu. Buat sira-ne'e impaktu hotu ba preparasaun. Ne'ebé, prontu, ita lalika haree ba ida-ne'ebá, mas ne'e serve de esperiénsia ida para aban-bainrua ba oin ne'e ita bele hadi'a sasán sira. Ikus liu, Prezidente nia lia-menon ba atleta sira, atleta husi Federasaun Basketeból nian. Sin, ya, ba sira mak joga, tenke ser joga, hatudu sira-nia esforsu tomak. Tetap, hotu-hotu bele akontese. fiar nafatin katak sira bele joga i fó yang terbaik ba nasaun. Tanba ne'e sira reprezenta nasaun. Hatudu komportamentu di'ak iha kampu laran, tanba ita hanesan uma-na'in, ita mós tenke hatudu ita-nia, na'i sira, atitude, komportamentu di'ak ba ema seluk. Atu nune'e, tanba ne'e sira ne'e mós hanesan embaixadór sira ne'ebé ke promove mós turizmu ba Timor-Leste. I jogu ida-ne'e mós hanesan jogu CPLP ne'e hanesan mós ita fó koñese Timor-Leste ba iha mundu. Tanba ne'e mak sira, atleta sira, hanesan mós embaixadór, sira iha obrigasaun para atu reprezenta, hatudu komportamentu di'ak hanesan reprezentante nasaun. Portantu, federasaun nafatin iha konfiansa ba atleta sira, katak sira sei hetan esperiénsia lubuk husi eventu internasionál Jogu CPLP ne'e. Tanba ne'e, nafatin husu ba atleta sira, tenke hatudu sira-nia esforsu tomak, liuhusi sira-nia dixiplina, tanba Timor-Leste sai uma-na'in ba eventu internasionál ida-ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.